Bueno, un cronosito, un Tsukuyomi. Bueno. Non ten tan mala pinta. Pois non, pois sí. Perfecto. Eu fun o que iniciou a pausa. É que se non lle dou a Cernunnos non se pausa, sabes? Se Cernunnos non está. Se vés, mátalo. Pois nada. Eres malísimo. Normal. Normal. Unha medusa, tío. Non é un mago. Pero aínda non o leo. Que ela non o leva. E estate reventando. No, que va. Cállate, malo. Que? Claro. Díchelle se quere. Joder, non sei por que vos centrastes neste. Casi morro, chaval. Madre. Que malo Fernández. Uf. No, que fas? Que fas? Estúpida. Hola. Pensei que iba a morrer aí. Sí. Eres malísimo. Que va, solo se solearon Cernunnos. Porque o Cernunnos é malísimo, tío. Recorda eso, que é malísimo. Vamos a facer... Level 11 Cronos. Bueno, xa non ten ulti. Es que malo é este Cernunnos, tío. Tío, este Cernunnos é retrasado, así de claro, tío. É que eu estaba peleando co Cronos e o pavo este estaba facendo o bufo, tío. Que non te vin, non te vin, non te vin. É que como vía que non vía a nadie. Dios, aparta, Cernunnos, estou morto. Uf, escapei. Dios. Non ten maná, eh? Sí. Non. Suicidouse o tipo, creo que está troleando, solo. Non sei. Hala. Sí, podemos facer gol. Tremendo. Bueno, xa fixo o tipo. <laughs> Ah, mellor equivocouse. Escapou o tipo. Que eu non tiña maná pa nada, tío. A piro. De locos. Ah, igual non me fago nin defensa. Que lle pasa? Pois non é bon, eh? Ala, xa non hai cuculain, tranquilo. Ahora teño que curar, eso sí. Non sei, eu non era que eu non estaba. Bueno, igual si me teño que comprar defensa. Tío, que xa solo está loquísimo. O sea, hasta ahora saliulle ben, pero está loca. Se ves, mátalos, eh. Tremendo, tremenda ulti, tío. Ala, que ulti tiras nin que ulti. Solo esto. Vamos facer esto. Joder, tirei o Aegis sin querer. Que de verdad, tío. Que lle din a tecla de back e dinlle o G sin querer, sabes? Ah, tirou todo, tipo. Tô morto. Que me meteu ulti, tío. A ulti chega ya está a tomar por culo o salto, sabes? Estaba casi ao final da línea. Chegoulle a ulti, bueno. Igual finishamos xa. Tú contas. Ah, casi mato ao tipo, tío. Quería sacarche o top kills. Pois sí. Xa. A ver, nós xogamos ben. Non sei, a mí a Medusa non me tocou. Bueno, non está mal. 15k, bueno. Moi ben, tío.